Беларускі рэспубліканскі саюз моладзі сумесна з галоўным упраўленнем ідэалагічнай работы і па справах моладзі аблвыканкама пры падтрымцы 38-й дэсантна-штурмавой брыгады прапанавалі удзельнікам турніру новы фармат. Акрамя лазертага, моладзь паспрабавала сябе ў арчэтагу і лучных баях. Ребята уже здесь, соприкасаясь с военнослужащими срочной службы, с офицерами, и видя, вот, какие условия у нас на полевых выходах, уже, я думаю, знакомятся с армией, и я думаю, что многие потом с удовольствием идут служить и становятся защитниками нашей Родины. Галоўная мэта турніру — папулярызацыя здаровага ладу жыцця, а таксама службы ва ўзброеных сілах. В сегодняшних соревнованиях также участвовала команда 38-й десантно-штурмовой бригады. Все участники данного мероприятия попробовали знаменитой десантной каши, ну и получили яркие эмоции, впечатления и с хорошим настроением вернулись домой. Турнір набыў статус традыцыйнага, моладзь вобласці ахвотна прымае ў ім удзел. Нягледзячы на тое, што прадстаўленыя на турніры альтэрнатыўныя віды спорту часцей выбіраюць мужчыны, дзяўчаты таксама ўдзельнічалі з вялікім жаданнем. Девушки выступают на данных соревнованиях на уровнях мужчин. Нам очень нравится, мы очень рады организации, организация на высшем уровне. Тут і цікава, і забаўляльна, і, канешне, бяспечна. Это интересно, потому что это что-то новенькое. Любая новинка вводит свой кураж в любое мероприятие. Ну, насчет опасности, не сказал бы, что это что-то опасно, потому что меры предосторожности на уровне. У кожнай гульні ёсць пераможца. Трэцяе месца ў каманды БРДУ імя Пушкіна, другое ў Брэсцкага маладзёжна-патрыятычнага цэнтра, а першае месца па праву заваявалі вайскоўцы.